Alors, petite question pour la communauté Overwatch. Est-ce que le jeu est redevenu bien? Parce que j'ai vu là, ils ont remis Overwatch 1, enfin c'est fini Overwatch 2, ils ont mis Overwatch 1, 5 nouveaux persos, il y a un mode histoire, etc. D'ailleurs, est-ce que le mode histoire, enfin on peut y jouer gratuitement? Je ne sais pas, j'ai pas tout vu. Donc je voulais savoir. Parce que personnellement, pour le coup, c'était mon jeu préféré à l'ancienne. C'est toujours mon jeu de cœur, hein, même si j'y joue plus. Et voir qu'ils essayent de revenir, enfin de remonter la pente du coup, mais au dernier moment, c'est un peu chiant. Enfin, ça me donne plus trop envie d'y jouer, alors que je pense que ça peut être bien. Dites-moi pour tous ceux qui jouent, est-ce que le jeu est devenu viable? Je vais essayer d'aller regarder 2-3 streams pour voir comment c'est là, parce que j'ai pas trop vu, j'ai juste vu l'annonce sur Twitter et tout. Mais voilà, dites-moi si c'est bien dans les coms, et puis à plus.